Ол бит эри хеги төлөпөннән һәм бер болҗар булла хатти. Һәм хакасты бүген гетәне ол кәнеттән бидде бара. Размерын ла. Ох, хакасты. Оттан примерно генетне дәвтән син бис сәбеләһәлләр. Онны бәйбе токның кепсән бәле бон манны гон гоп. Даже про ее конгранитачу таразы ол примерно токтугунан он бон сәпсәһәм барам булганда. Уже закахал. Короче, ребята, намного тренерлер, улеттер молодец. Тар, тохтан до того глубока, буманник сых мастерская ребята, бигеры легче ребята, бастан куттал бары тогда. А мы с такого нахакас кутни дюйт, а туго хакас тавтер. А то а мы с тан хакас кутин туго он бупут перегородка. Он бупут. Межкомнатный перегородка вар балы. Матовое стекло вар. Амбастан он ол бупут. Он тон шкаф, гардероб шкаф он ол бупут. Икки соғым заказ бұд ете. Он тон чай пирога. Бая төбіля бек күтті? Он тон амбастан хая бап ба. Ты атын мебеліне көлі лихыр тақ бұд. Он тон бәйбет оңыран көрім ба. Можна біттем хаям тұры. Он был бейвит арнан. Ты блин, я его пока еще иду гуляй дикий дофт. Сеп, Егор Махтал, филиген бына Филипп, бу дизайнерка намно чуга хэхпыт, оннон мия хабуа мия Егор, онна Станислав тену латер манны уля хамнас бэгу була хаджалара бит, кеннер билиген уляларин тугу мура хаджаларин кепси яхтарам, бүтөө күнен. Бүтөө күнен, бейі бу ящик, бүрежна ящиктарга анырын оңыр хаджал. Манны бүрежна ручка лақ болалар. Қасылақтан бұл мастерская көлі лігіне? Қарамаң найгыттан да? Қарамаң найгыттан болды. Әмі бейттәрі ешелер олық бітті. Амастан қастағы бұл атын мемірлене көлі әпетті. Онтын бейтті бары бітті мүсен мұрамытті. Әйт отты. Арынан көрі ұқайды. Он арынан көрі барын үлін алап бітті. Тәне бір ерғаттар балы Блин, заказ ставим бит на купленной кемене турлар. А так оно сых и тут, не. Колобра, бир скавы, төр кем игер инен оңоролору ден көрәштер бит интерьер гәптер. Дигене ми заказ неделе инен ден. Булан нер дип тамаста халы бит. Заказ аяк кем. Анта блин заказ бит бак, уже оно очертнам бар. Блин, где-то үс неделе курдук. Оңылдары. Тонны ұжы өтердіні. Зағыптына, замердіна, проектіна. Оны раскройдіна барамында кәдір. Манда кәлің ұжы распилданар. Тоқ офис сөйлет оннан тұқтыс ба. Әді дизайнердар. Егорда Филипп. Мейманды сыйық көлді. Ойына өті. Ота күңгіт қайда қағаланырай құлды бұрам. Хембер. Өрібірлі ақы дегенді? Өтір басқағына өрібірлі ақы дегенді. Но клиенттер бағаларынан хем бір кемәрі панелікке айын таулы апылай по будням кендерге. Он хем бір басқағына айын көрірді. Олен басқағына хем бір барын өлі өптіна. Клиент хем бір бажыне ей болды. Кендері нөліне қалар дапыны бейі қабілі өп бар болы. Сәп, сәп, білген. Жә ағайық кемінен әме чугаған ұйталағығым. Онтон Филипп, жә бұ ән Қарамаң найгыттан бұл жаңы күтті көрсіңгіт, ғамай үрін үлетін өттін бұл дизайн болыр бұлады. Үскап тас көстіуді, қырғығы тұтылуға айын барта дизайнтан тұтылықтақ. Жақайда қағалы үгіті құлыбыра бұғын бір көрі өтчі бағарарын әйге толырығы ұтты, толырығы ата ашығытты. Толырым бұғы. Хем бір кейі заказчик бастан хем бір бәті қандер тұқтақ бұмандық. Көрілер, маннығы бағарауын деп көрді. Оны ол антон уже маннық тиренен үләбетін ағалы бұд қолы бұр жәкепсет әбіт. Барын замер ала бұд, проегін оңыра бұд.
проиграл, проиграл примерно восстание донором баран уже заказчик вот играют, это минхоловер, играю, он кем все тебе, бу манник полар ду тугаре бен бере ту тугаре небетен на ворот кого-то я кадил курду, он на кинлер багар буттар хорогар имбир хаява по тугаре технической тухтан нюанстер дах по, он им бартин кендерем бере бит, бу манник кеннака будан ордук поло я курду. Он тоқ лабора хим бир бартин компьютерге оңорор була хачам биста. Андык барта компьютерге оңорлар. Сото ушота. Эти Егора пирин курдук бастан тон примерно этиллер. Онтон ол барта проега оңоллан хаян төһө материал барара точно көстөн келер бу уже. Ол онтон уже теренен бийсен атын. Он тут материал оттунен бу биги хабыт хиригер чукускай коракка төһө элбеги бардо ардыгар тибет эмие болон хөптү. А нук болачы. Особенно бу тукка сол хабыллытыга ориенте. Материал битан битан калачы хорогор. Олен анны караки эмие туктар дах, яракаттар дах. Ну там би ин эрдеттен закупайсың начы бит, белин начы бит. Он на материал бар корка. Это гадло и блин был бартом был арбил ахтяны гуя. Врачлер бы дейдалар, эксюн тох материал тан хакастачлары, и он тох материал тан хүрүнен оңоролдору дене иптер. Эксе ЛДСП. ЛДСП ден материал холовур бутурар. Корпус имбир барта ЛДСП болар. Бу маннык, ага. Он на МДФ, парес МДФ. Маннык корпуска барбат, тоға ден кене конфирмации нерилдерге нюанстардах. Улеген корпус барта ЛДСП-тан болар, МДФ фасадка туттагут. Фасадка туттулар, холовар МДФ тен уже матовай, глянцевай, маны күшей бачу нердах, пленкалардах, раз. Он туда барта, эме тоққа манна хағайрыгар бар. Лен, это выбор әлбәқ дегіне қорыққа. Улустары күтті өлелегі то дені біттір? Улустары күтті өлелен, улустары Ағам ұрақ қынны күтті өтетей, Черскай күтті өтті өтті. Ұрақ өтті? Ағам, нек улустарынан үйті өт әриелілер, размердерін әтелілер, әме маңдық тұғынан өже... Бардың үдалионына де. Ағам, маңдық бастайарына хебәсті әбіт. Бу маннык болла, бу маннык болла, бу тоқкыт ыскап кыт холовар размера батча болла энден маннык. Билге оттан бүйүз ят интернет им бар болан ватсабынан ыйтабыт. Проегинин ороңору жонтан бартын ише билем барам бут. Бу манна холовы келин оттар элбен берилер. Бартын суулан ише бады упаковкалан баран ыйдан берилет. Онтон же кычыктаны бу хим бир ырактын хакастыр ки долгер болла ди. Ага, онтон. Ага, уны хүрүнөн бу хакашыттыр. Қандық мебелі ордық қағастылар? Хем бір көрірге болуды бұл ұсқап тұ, кухня тұ. Қандығы ордық әге ұлсағаты, оның түргенді көңірағаты? Бұл бартын ұлсағаты. Бартын түргенді көңірағаты, бартын ұлсағаты. Үрінден шкафы көпі, оның кухнялар. Тоққа елді зақастылар жандар, основном. Анта мен Инстаграм биле страницаатын көрдүк пүне, амбастан биле олу халараты диретүхөн көрбүп пүнен, онна бастан ого оронун иин оңорон хагалабы деп кетчи. Амбастан сагалабыз, оннук биддөнүк заказ ылагыт тоян ыйпыттарыгар ылабыппа. Эм бир жон багарарын оңорабыппа, туу багарарын. Ол кенеттен ол оңорон бар Инстаграмбыда таарыппытыгар жантан эме хин жоннор ыйпыттара. Бағамар оның орды өзің ол кәнеттен. Оғы орындарын де массивтан оңыра өт. Массив қатың мағаттан оның бәхе тұтта өт. Қатың оның бәс фанера өт қатың кені. Оны барты маңынеме бұл абработ қаланар, барты шөй батық шкур қаланан, крас қаланан шөй батық тиен тұрар. Жон, бұға қашыт қапырыс болады да? Это кихерас болар ба. Хапыристы жандар балалар. Хэм бир клиент бәдін туғын көрір ба. Көрілер, олеген кене әппетінен аттым бейі бардын оңыр ауды. Үгіз көрәтші өтін терегірге әбеттер, жа кімне ағы, бұл қанна кеннер үлелерін көрі өкқа сөбі де әбеттер, оның әге Инстаграм, білеген бұл сығырыға ария баттағы қатынаны солус, миэбэлдегі қатына тақан кәләғатшы, оны керенгет біз яқыдын сөп. Жандон, бұл инструмент өттінен қағаңыттын бұл қатшылығы көді, амбыстаңыттын барты бар бұл бадақ болуға де. Қыры-қырылан еген ұл бүкіп болу де, оны сүрінен бұл мебіл оңырғы тоқ инструмент адыны. Амбыстаңыл бұл бұл
Автобус станок, хамай о мебель оҥорор важный топла. Ага. Обычный, кроки циркулярный станок ЛДСП, МДФ, тен материал был ват. Ага. Тем туга эдбах полар. Тиге. Улухбаев ти. Станок. Эдбах тистах. Ага. Бутух. Бу ЛДСП не инбатын бахарда. Ага. Бу мене бу икки тохтах. Дискалах. Он тут это Аллах Акану не уехать, не кетуктен бухар холовра. Сэп. Манна ол улахан лихи агалан барамыт. Манна бухавут барутын. Бу мана хантан закаставы кадай горлухан бае стомогу? Бу Владивостоктан кетбите. Хыната ин тэхэ болары интерегин джиннар баалары бу бэдэрэ бу хувра не мебил. Атан эме тугуттан. Та средняя тэкка 500 сеген. Плюс-минус им бир фирматыктан ырахаттардах, чапчикалардах, автоматическая станокта баллах, тохтар баллах. Хэп, эссе бу станоктаханан, эссе тохнатаны? Онтон, бүгэн неттен кэлдаха холобра ванны кэлэн бүгэллар, ол тохпут, ол дээс бүгэт. Онна манан кэлэн бу станок через ахат, манна ол кромкада кэлэйдэнэр, хайыр, бу температур. Эй, бу кромка кэлэйдэр станок. Ага, манна тем бу... Сюсакохон градус, сюсеттон градуска ол туга кедея уллар, ондан кедейдене мамантан дальше барар. Сэп. Онтон Бостолга келер, Бостолга келен холобра үйт, барта үйттенер, белемненер. Онтон манны келен баран. Оло барта, манны бланына дебитти, эркелден келер ебитти. Онны күн дақыда түргеннік барады болады. Мәддәспәт еңгелі. Онтон манны келен бұ барары тұралылар қолы бұра. Бұ бәлемнер. Ити бәлемнер, аха. Онтон манны келен қомыллар. Барытын қомыя бұттым. Ол конфирматынан қомыя неген баран. Бұ мен қолы бұра үйттенен бәлемнен әтір. Бу кромкатын бартын илинен алар эбит кетти. Мен маны берем болду. Бартын көннөрөн каян. Тэхим бир уктар дак болор. Корогор. Көрөчтөр бит ыйдалар бартын көннөрөн беребит. Аха, сөп, мактал Егор. Көрөчтөр бит ыйдалар бу 3 метрлях прихожей ортагына тахолу бир төгө болор экен айтыптыр. 3 метрлях прихожей. 3 метр. Эбетер кетти. Тоо тоо болду. Үлдүгөттөн үлдүгө барта стандарттай болатчылар 2 метр этти оно. 3 метрлык прихожей болобура бу пуфик оңлары туура, ну пуфик тахим боллагына среднем беген аутонигин болот эти ЛДС буна ордук буна, онтон материалдан тутулуп тахында. Болобура корпуга ЛДС буна оңлар онна аннара МДФ полон себе, это фрезерованный МДФ, кен охот дахин, урхуй дахин МДФ так бабы олды. Эбэ, сё, и пытар кухняга ордук хандык материал бастыры дейвиттер. Бу именно кухонный искап дейвиттер бұлах. Ото кухняга... Бизнес-стойкай енесе чалып чыга дейвиттер. Кухняга ме барта ЛДС менен оғылдар. Барта бир болаға дей материал? Материалы барта бир, аха. Онтан ол билеген үксе ол аннара фасадтара МДФ болады. Фрезерованный МДФ, онна бұрысты еме ванны листовой МДФ болар. Олаттар мала жыстар, жағы жықтағаны үскул тәскел жываққалар бары бір хүбеннен бір әйлі ақтык, әйден ақтык үлелі хиджалар ден бәдірін үнір әлбақ кеге үйдет үппіт. Әйеға бұл кынаттыр тұллар әсі дағаны енекетен күсті ақты күрегелергер ауыз жайтыллар. Кеннерді ұлады. Ондан деп күрәчевді еппіт интерегілге әбіт гарантия ден әйеға бар тұ деп. Бейхі гарантия бар, аха. Доғорынан бір жыл гарантия ұйбіт. Ту онна онның гарантияды да қоқ жегінен тұқыра онның боллағаны тиен қайан бері әтшіп. Хақалар бұлақ бұттеп, бәйлерге көбірек бұтында да. Оның кен бүй баран көндірін қаян беребіп. Сөп. Онтан құлыбыра, ордан қалбыт материалылар балылар бұлады, яғымен көрдіқ біне ол ордық бай тұрыр, ол ордығының түйгін әтшегдей. Оттың ол ордығының... Бұл материалылары көріп қарабары? Бұл ордығының... Бұл ордығының
Бородарича стандартный голос полар ба. От дубутнан остол оңорачуут. Олоп пастаддах обычный табуреткаларин. Сепонтон, эми көрәчүбүт ипт, бу бәйек оңорок хептодин ипттар мебеле кири бәйде хатын хептоди ипттер. Отан бе любой кихи хатын хептула. Лыбыр бәйе хата ипт киннек бәтлектен сеп. Мен холобыр тәрин яктым бары булдык буна, амбыстан бу хагылыр бар, төһөсү манадын идениме чыктыс ипттер. Он на материалы нигин бухлы бра бар булуктах да биле тутатына бухакастылыргар эддеттен улагат тойын ипиттер. Аты бихи барата тугунан хаянар, текихи жүхіне барата арас-арас болу, текихи бағарара амастан закахыл лақпытына онтан ол материалын жүхінен талан улабыт. Бихиха ол образиестара офис бутер балдар, онны кәден көрелдар, онны бихиха онны туран-туран да мен хамандык жүйүндө катнады дегенде он жүйүнө кайыт. Он жүйүнө орун берет. Бул хам багы НДФ тен материал. Бул столешница, бул кухня столешница да. Бул буне дейдер бадан эми оңулдан туруктак кухня. Сеп. Бул дисплей. Тобо обычный дисплей, 16 миллиметр калыңдык. Оны бу кардык бүтүнө белем бүлө да барады. Бу белем барады турада. Бу кофе оңул кофе аппарата турат буга. Остола. Эми хакас коңулууда да? Бу заказ аха. Кара бу мана риянин. Бу барда бу манда кийин токтем болор, фурнитура деген болот да? Бу газ лифтен. Бу вега да калган тутактуга. Фурнитурада. Мына. Бу мына стаканнар кийип токтору бу. Туура сабвуферинг. Бу стаканнар турат токтору. Бу мына кофе аппараты турат. Бу бәйләр мында кастап тора да, дизайннан бер битерә дә. Аха. Бу токка турат булык тахтыр. Эшкәхәдә кахәдә ул. Ханнара ген пробуттара. Бәйләр токуйдаптырын, хитерен, котырын бере атте. Тәбе бәйләр мәннек багыра бут тилдер аны бехесен бир. Тохара аннык табылба пуллаганы бәйбит көннәрен бере мәмүз мәннек. Аннык табылба колобра. Мәннек болыкта мәннек көннәрен бере мән. Антын ЛДСП материал төйәләге җәнеме күрәште биздерер гәптер. ЛДСП материал үйелек, үтен урук урун туруктан холбура бар материал бар. Же бар даган туралар. Тот кини арыча тох инчагайтан сатаһар такана инчага индустагана холбур сатаһар такана турар. Адаг инчагай түштагана үлдер сараз. Кайдах кынан бу ЛДСП оксенен мебели ЛДСП-дан оңолгут мебели. Кайдах кынан бу ягата жек кахбы, кайдах кынан кенене карсы кахбы денеме кырашлып тендирек гаптыр. Вот. Сараз үшөйдүк фу ягата ортака барытын кэрэ жеканы болуура. Сеп? Любой тугумасына да болдын барытын аян су ягата Ода химияны деген түһе кулыбыра туттуқа. Ха, кубу манны бу лицевой тугар манны кулыбыра тугу бар хайық қарат. Манны хотта кулы хотулу бар кені кулыбыра. Онна бу ламинированный ден бұлады. Үйдінен сүйірілді бұд. Олейін манны лицевой тугар манны тугуда. Уыны да түхірі манны хотта кулы хотулу бар кулыбыра. Бу манны жарытына деген да? Асын бұл. Кыскыдын эдалатта. Эптен. Кыскыдын эдалатта. Эптен. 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 Эпт
перехожей, который отдохнула у нас. Какие это урон хептеон? Какие дети это урон хептеон? Ага, по Егордах, еще и Барик Сабеляна Малан. Ага. Ото хулубра, кичиктаганы бу интерьергеби булахатна, эге инстаграм сирейге киренгет. Солус мебель деңе хуридахатна, каяндаганы бу олаттар. Чуи байды конно бартын бухаран, көрдерен, тух пар үлелерен бартын оны тахаран. Көрю хутынсы, оны нахиха. Ага. Мақтал болуын, бүйінгі бериге жөбайды кепсәбек келге. Ага, оны хасын өсі көрсі өқпет, күнді көрәшілер, оны 15 сағаты қаяндағаны көрерім. Бұ олдың қалбы тілдесі материалдан қайдақ күнін бұ кейреді күтті пуфик оңыруққы хөбін паралуын әме материалдақты, оны көрпекке көрерім. Көрсі өқпетері. Көрсі өқпетері.